Mas Bintang minum obat nih. Obat apa Mas? Obat batuk. Bismillahirrahmanirrahim. Utah. Sabar pelan-pelan. Lagi. Ini ada lagi nih. Enak ini. Yang ini asam. Lagi. Enak asam ya. Nih, yang gini masih dikit. Nggak suka yang ini. Kayak ungu tadi. Masa minum ungu lagi? Sedap. Ada yang jatuh nggak? Ya. Ada. Dikit. Apa? Minum obat pagi-pagi sebelum makan. Yang dulu kesukaannya Mas Bintang yang ini warnanya ungu. Lihatin dulu obatnya. Ini dapetin dulu obatnya. Ungu. Ya, Assalamualaikum. Pelan-pelan ya, jangan ditarik ya. Tambahin dikit ya. Tuh atas. Dikit lagi Mas. Buat ganti yang netes tadi. Oke. Alhamdulillah. Satu lagi. Ya, warna putih obatnya. Nah, ini obatnya warna putih. Nih. Duh, ya toh. Putih bening kayak telur. Susah tutupnya. Nih, tunjukin obatnya. Guys, yuk, Bismillahirrahmanirrahim. Biar sembuh batuknya. Netes. Oke. Oke, masih dikit. Jangan numpuk. Nah, utah. Tuh. Utah loh. Utah. Tambah sedikit ya. Manteng ini obat ini obat. Pinter ya anak bapak biar cepat sembuh ya. Minum obat bisa bubuk lagi nanti habis mandi. Amin. Alhamdulillah aku udah minum obat. Tadi aku batuk-batuk sama pilek nih, meler nih hidungku nih. Dikasih dokter sama dikasih obat sama Pak Dokter tadi teman-teman. Mau kemana? Mau minum lagi? Nggak boleh, dosisnya cuma setengah gelas. Setengah sendok. Setengah sendok. Ini hangat tuh Mas. Hangat dulu dong. Aneh ya? Minum air putih hangat aneh ya?
Aneh. Biasanya Dah. dingin. Sekarang makan aja. Pas disedot aneh pasti di mulut. Dah. Dah, yuk, yuk. Dadah. Dadah teman-teman. Nanti temenin Mas Bintang buat minum obat dulu lagi ya. Lihat hidungku meleb nih.